Дорооболорун, күндү доҕоттор, эһиги көрөҕүт Тойон Мүрү култуура дыбарыаһын сонуннарын. Сонун суох. Онтон арай бу күннэргэ биһиэхэ Кирилл Матвеев кэлэн ыалдьыттаан барбыта. Ону тэҥэ эстрадабыт биллэр ырыаһыттара Сахая, Анастасия Готовцева. Ол туһунан онто биһиги кыракый сюжетпытын көрүҥ. Кирилл толоруутун бүгүн сүрдээҕин сэҥээрэр, кини куолаһын истээри кэлбиккит дии саныыбын. Наш родительский кров. Анастасия Готовцева! Биһи биир дойдулаахпыт, киэҥ туттар киһибит Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Анастасия Готовцева. Здорово, Хайдааныйтон. Аа, бүгүн дии, бүгүн оттон бу дойдубар талааннаах ырыаһыты кытта Кирилл Матвеев кытта кэмсэк көрдөрө сылдьабыт. Бүгүн зал тобус толору наһаа үөрдүм, эдэр ырыаһыты өйөөҥҥүт бары итинник түмсэн, тоҕо инньэн кэлбиккитигэр наһаа үчүгэй ити эдэр ырыаһыкка сүдү күүс эһиги дохсун ытыскыт тыаһа. Махтал кытта! Бүгүн биһиги да барыспытыгар ыалдьыттыр, бары сөбүлээн истэр ырыаппыт Сахая, Примадонна Якутской эстрады. Хайа гастрол хайдаҕый? Гастрол наһаа үчүгэй. Биһиги саха профессиональнай эстрадабытыгар киэҥник хардыылаабыт биһиги табаарыспытыгар, доҕорбутугар, оҕобутугар диэхпин сөп Кириллга бу үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт уонна Тойон Мүрүгэ киирэ бу кэлэммит бүгүн наһаа үчүгдүк концертыы сылдьабыт киһи бөҕөтө кэлбит ытыс тыаһа оһуот уонна бу дьоммутугар сэргэбитигэр кырдьык даҕаны олох наһаа махтанабыт. Концерт Аскалон Семенов. Бары билэр буолуохтаахын. Эҕэрдэ салданнарга наһаа үчүгэй дыбарыас тутуллан үлэҕэ киирбититтэн биһиги наһаа үөрэбит, астынабыт, онон өрүү маннык сайдыылаах буолун. Уус Алдан култуурата инники күөҥҥэ. Махтанабыт. Закулисье бу тэрээһин режиссера, биллэр стилист Дмитрий Васильев. Үлэ бөҕөтө. Үлэ бөҕөтө. Наһаа үчүгэй зритель, наһаа үчүгэй клубтаах эбиккит. Наһаа оһуобай звук. Махтанабыт. Маннык звукка дьэлэккит гастролка. Наһаа үчүгэй. Куруутун кэлэ турар буолаарым биһиэхэ. Күнү көрөөччүлэр! Наһаа концерт көрдүбүт Кирилл Матвеев. Барҕа махталбыт тириэрдиэхпин баҕарабын Уус Алдан олохтоохторугар, наһаа үчүгэй бүгүҥҥү киһиэхэ биһиги бииргэ буолбуккутугар тобус толору саала көрөөччү кэлбит уонна тутатына кулууппут үлэһиттэригэр эмиэ улахан барҕа махталбын тириэрдиэхпин баҕарабын. Өссө төгүл барыгытын сааскы маҥнайгы бырааһынньыктарынан ити истиҥ эҕэрдэ! Бүгүн кулун тутар 28 күнэ, бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыахтара Үөһээ Бүлүү улууһуттан көр-күлүү бөлөҕө билиэттэр атыыга бара тураллар, онон сүрдээх үчүгэй сэргэх концерт буолуоҕа. 29 сыһылаҕа Уран үҥкүү коллектива биһиэхэ бу Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет урукутунан Саха государственнай университета диэн эрэ буоллаа дии. Студеннара Уран үҥкүү бөлөҕө кэлэн биһиэхэ ыалдьыттыаҕа. 30 чыһылаҕа биһиэхэ ыалдьыттыахтара Егор Слепцов, Петр Николаев эстрадный концерт буолуоҕа. Эһиги бука бары бэккэ диэн билэр, истэр ырыаларгытын ыллыыр ырыаһыттаргыт. Онон эмиэ кэлэн көрүөххүт. Бу маны бу концерттар тустарынан биһиги аныгыскы биэриибитигэр көрдөрүөхпүт. Ол иннинэ кыракый анонс бу Муус устар маҥнайгы күнүгэр, ол эбэтэр дьээбэ хообо күнүгэр оруобуна онно сөп түбэһэн биһиэхэ ыалдьыттыахтара Суорат уонна Хит Продакшн. Кинилэр билиэттэрэ эмиэ атыыга бар. Билиэтэ тоҕо ыараханый диэн онтон көрөөччүлэрбит сүрдээх элбэх онтон ыйытыы киирэр. Мин манна кыратык доҕотторбун справкалыахпын баҕарабын. Бу концерт ураты бу уолаттар эрэ буолбатах. Кинилэр көрөөччүлэригэр сүрдээх үчүгэй соһуччу бэлэхтээхтэр. Ол эбэтэр сюрприз. Онон дьэ күндү доҕоттор бу үтүө түгэни мүччү тутуман диэммит бу көр күлүү күнүгэр оруобуна бэйэтэ бэйэтэ анаммыт күнүгэр кэлэн кэлэн күлэн, үөрэн, күннээҕи түбүктэн-садьыктан сынньанан бараргытыгар бука баргытын өссө төгүл ыҥырабыт. Ол кэннэ биһиэхэ муус устар түөрт күнүгэр дьэ республикатааҕы бу хаһыс да төгүлүн ыытыллар биһиги Уус Алдан улууһун культуратын биир онтон үгэс буолбут тэрээһинэ буолар. Бу манна дьэ аһаҕас республиканскай көр-күлүү конкурса. Биһиги конкурспут Күлүү сүрэх эмчитэ диэн ааттанар. Быйыл биһиги конкурспутун бу Уус Алданнар хаха дьоно эһэргэтэ киэҥ туттар, тумус туттар киһибит Бүөтүр Бэстирикиэп Бэтиэхэлээх Бэстирикиэп төрөөбүтэ ауһун сылын көрсө диэн онно ананан ыытыллыаҕа. Кыайыылаахха 5000 солкуобай уу хаччынан бириис кыайыылаах бөлөххө. Гала-концерт киэһэ 7 чаастан саҕаланыаҕа. Онон дьэ бука барыгытын дьэ бу Хахабыт республикабын көрдөөх-нардаах дьонноро биир түһүлгэҕэ мустар сүрдээх үчүгэй сынньалаҥ киэһэтин көтүтүмэн диэммит эмиэ ыҥырабыт. Чэ оннорбут ити курдуктар биһигинниин бииргэ болун. Тойон Мүрү культура дабарыһа куруутун эһигини ыҥырар, үөрэ-көтө көрсөр.